Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha. Halo sanak-sanak ambo kasadonyo, basuo baliak di channel Saman Sandua. Dalam jumpa kali ini, dunsanak, kito, ha, ka mancor. Mancor tunggak sloth nan terakhir, sanak. Ha, lapeh sakik kapalo, sanak. Lah sabulan labiah lamo no, sanak. Ha, dek pitih tu lah nan payah, sanak. Dek tanago tu lah nan kurang, sanak. Ha, berkat perjuangan sanak, dan dukungan sanak, doa dunsanak, iyolah sado no, sanak. Ha, nan tarutamo kali, sanak, ha, atas izin Tuhan nan kuaso, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, sanak, sampai juo kian, sanak. Jadi, kini ko, sanak, nan salasai baru pengcoran tiang sloth. Ha, sloth no, sanak, ha, tunggak no gadang, sanak. Ha, ko, sanak, bantuak video no, sanak. Ha, selamat menyaksikan. Semoga sanak terinspirasi dalam berusaha. Mantap. Bye, Bapak. Hai. Yo. Tawa maliek. Duo dah. Duo kamiang. Bimbi. Duo kamiang. Hah? Simin kan kurang kalah kan dak? Hah? Sembilan je lah. Sembilan je lah. Kurang iyo lagi yo. Hah? Tambah yo. Tambah lah. Banyak, eh. Nah. Ah. Rami tu. Ah, dia. Ndak, ndak sak, ndak. Memang ko ndak. Ah, jap, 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 jap. Jap, jap. Ya, ya, ya. Nah, ya. Ya. Minyak ni. Soroh sen cabai abih dulu. Kurang-kurang. Agak satu no. Hah? Nah, oh, dia tambah, eh. Nah, ya. Minyak leh. Soroh sen cabai abih dulu. Kurang-kurang. Agak satu no. Hah? Nah, oh, dia tambah, eh. Ha. Kuah. Ha. Nah. Eh, sudah yo, mancor. Ha, kopak mancor ko sanak. Ha. Pak. Ha. Baik, Pak, hampir sudah ni. Ha, saketek lai. Ha, saketek lai. Lah, saya ni sabalango. Ha. Lah salasai mancor tiang saloh, ha, tunggak saloh, ha. Encik sabalah kangiak ko lurah ko sanak. Ha, lah salasai ko sanak. Cik, duo, tigo, ampek, pas tarakhir. Di hari Senin lah sanak. Ha, tarakhir. Bisuak pagi lah bisa dibukak tu. Ha, iko ko sanak. Ha, tu, bawa karajo baduo jo apak sanak. Ha, lah. Siap, Pak. Ha, tarakhir yo, Pak. Ha. Siap. Siap. Ha, siap. Siap, Komandan. Ha. Tiang saloh sanak. Dek no lurah sabalah sanak. Ha, nampak sanak lah ampek buah tiang no. Ha, sudah sado no sanak. Jadi, di sanak ko ditimbun lo. Jadi, ko lai ka diaka leh, di ma tanah ka dicari untuak panimbun ko sanak. Ha. So, sementaro tiang-tiang saloh lah selesai ko sanak. Ha, jadi ampia alah 75% lah ko sanak. Ha, saloh ko bisa disiapkan sanak. Tapi dengan syarat ditimbun dulu di bawah ko sanak, karano lurah sabalahan ko sanak. Supayo bangunan ko samo data. Ha, ko tiang saloh sanak, lah selesai pecoran. Ampek buah tiang ka bawah sanak. Tingga nan ciek cako baru selesai sanak. Bisuak pagi dibukak sanak. Ha. Diisi dulu sanak. Nan sabalah ko tapaso diisi tanah dulu sanak. Diisi tanah dulu. Ha. Istilahnyo dibali karuang sanak, diisi tanah, disusun sanak. Ha. Lah samo data ko parmukaan tanah ko ka baginjai sanak ko. Ha. Baru awak di anu ko disambuang coran saloh ko. Anu kan lah basinan lah, saparuah lah sudah sanak. Ha, disambuang nyak, dikaluak basi tadi ko sanak. Ha, lah salasai tu sanak. Ha, ko salasai sadonyo sanak. Bangunan rumah sanduak sanak. Alhamdulillah atas dukungan sanak kasadonyo. Ha, barakat juo sadonyo sanak. Ha, tarimo kasih sanak. Ha, salah mancaliak video Saman Sanduak. Ha, jan lupo like, subscribe taruih sanak.